Leaders mbuya more? Iri riaka nari nkoigwa buya. Eh, asante sana. Let me ride on the already established uh, protocol, nisalimie kila mtu. Madaraka Day ni siku tunasema day of power, day of self rule. Hivyo watu wetu wa Kisii County tunajitawala na utawala wetu unakuwa wa amani, omorembe, omorembe, omorembe. Kutoka national politics watu wanaendelea kuangalia mambo ya finance bill. Leo mimi ningetaka kusema kuna diversion. Watu wanataka kutoroka kutoka kwa real things. Vile mvua ilinyesha, sahii tunataka barabara, tusianze kuongea mambo na bei ya mkate. Omogati gose chipara chipara nachi chigokonya. Aiga bogirango osore otebire chibese chiaye 120 million. Na inche buna mama county bogirango igo ng'eire 6 million. Ase 6 million nkaba nkabeka egesima tabaka kebwate esola. Bono iga enare kobeka egesima chitago iga iga nyamondo. Nki nare kobekera nyamondo? Omoinjinia ekero achete atebete amache are nyamondo naro are amange. Gagokora reticulation iga agotirimboka aragende nonya nase chiwodi ibere. Igo timbatebeti ng'a inairete chibesa chiaino. Egesima tabaka nechi'omwaka oyo kegende econstituency eye yaino ye chitago. Monto nare iga igo otari gotara? Omonto otari gotara asuke gocha iga iga. Oyo otari gotara, mami ngotara ore? Aye ngotara ore? Onde nare otari gotara amoe zawadi ya Madaraka Day? Omonto otari gotara, omonto otari gotara, oyo otari gotara obwate amaboko otabwati amagoro, oyo otari gotara, oyo oyomo, reta esawadi eye, omonto otari gotara, esawadi ya mama county ya Madaraka Day, oyo otari gotara onde, oyo morete. Onde obwate omoiri kotari gotaara, naende nkwenda tore naye. Ng'o ore iga iga? Oyobwate omoiri onde otari tokwenda naye ka. Aya retera oyo, retera oyo ewheelchair bwango bwango stress ako. Ezawadi tinkobaa, timbwati siasa nyinge. Bwango bwango okobaa espeech ye president ngosoma ere. Aya. Bwango. Abwo bono onye mogokora. Edaika eyemo mheshimiwa aye gavana nigocha. Koratiga, koratiga, koratiga. Hold on. Oyonde, oyo, tiga tobakonye intwe togocha kobanyora rinde ntakwana siasa. Aya. Ng'ai are? Edaika eyemo. Abande bare. Basi. Oyo nere omong'ina oyo. Eh, twakorire. Sawa, genda bono moisaranse. Aya, asante. Aya, aya, karatiga. President gokorera speech, tokoranyore president. Speech ya president. Kobanga tore, kobanga tore mwensi mwanyorire. Aya, genda moraikaranse. Oyo. Oyo. Tokoruga, muganye. Nanyore abange. Oyo. Nakorire osoro. Ng'ero oyo. Leta haraka. Huyu sio hii. Leta ingine. Leta ingine. Trasako.